Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны сахам дьоно! Бүгүн дьэ бу Алтай иһиригэр сарсыардаттан оҕотоҕун хааман, хайалар быыстарына сылдьан, элбэҕи ыта-олоро толкуйдаан, сыымайдаан, сылыктаан баран бу биир саха киһитин долгутар сахалыы тыыннаах бэйэтин дойдутун, норуотун туһугар ыалдьар киһиэхэ барытыгар чугас хайысханы таарыйаары гынабын бүгүн бу итэҕэлбит туһунан. Манна буоллаҕына итэҕэл бэйэтин ол хайдах туох көстүүтүн туһунан буолбакка, ол аата били бэйэтин ис өйдөбүллэрин туһунан буолбакка, Бу билиҥҥи аныгы олоххо итэҕэлбит тэрээһинин туһунан кэпсэтээри гынабын. Ол аата дьэ хайдаҕый тугуй диэтэххэ буоллаҕына, оттон билигин бары билэбит биһиги саха итэҕэлэ хас да хайысханан бу регистрацияланан бэйэтэ көҥүл ылан үлэлии-хамсыы сылдьар. Ол туох да куһаҕана суох, биллэн туран үс саха, түөрт саха диэн бары холбоһон араас-араас көрүүлээх дьоннор, тус-туһунан өйдөбүллээх дьоннор бэйэбит көрүүбүтүн, бэйэбит хайысхабытын олоххо киллэрэрбит үчүгэй. Онтон туох барыта икки өрүттээх буоларын быһыытынан бу хамсааһын хайдах эрэ гынан бэйэбит икки ардыбытыгар хайдыһыыны үөскэтэн кэбиспэтин туһугар эмиэ толкуйданыахпытын наада. Манна буоллаҕына таһаамай биир сүрүн улахан өйдөбүлэ мин диэни өрө тутуу, мин эппитим хаамай хөп диэни өрө тутуу ол алдьатыылаах буолуоҕа. Бу биллэн туран хас биирдии итэҕэл көрүүтэ хас биирдии киһи сылыктааһына бэйэтигэр чугас кини оҕо сылдьан хайдах иитиллибитэ, хайдах эйгэҕэ үөскээбитэ, ол барыта дьайан кинини оҥорон таһаарбыт бу киһи олоҕу көрүүтүн кытта холбоһон, онон бэйэтэ туспа эмиэ эйгэ буолан үөскээн таххан, ону хайдах да уларыппаккын уларытар кыаҕын суох холобура Сүрдээх аһаҕас айылҕалаах бэйэтэ бу айылҕатыгар чугас буоллаҕына кини ойууннааһын диэн, ичээн, аһаҕас эттээх буолуу диэн ити эйгэҕэ айылҕа эйгэтигэр чугас буолар, онно тардыһар. Онтон кыра эрдэҕиттэн тоҥ өйүнэн үөрэтиллибит буоллаҕына кини дьэ быраабылаларынан бу маннык буолуохтаах эбит, оннук этиллибит эбит, архыыпка оннук суруллубут эбит диэнинэн көрүллүөн сөп. Онтон бэйэтэ бу ис-иһиттэн астыммат, тугу эрэ туруулаһар, наар ситиһэ сатыыр көрүүлээх буоллаҕына, кини хайда эрэ арыый буойун курдук көрүүлээх, наар тугу эрэ ситиһэ сатыыр, наар тугу эрэ оҥоро сатыыр ити хас биирдии киһи итэҕэлэ бэйэтин майгытын кытта ситимнээх буолан таххар. Ону это билин, билигин биһи бэйэбит итэҕэлбит, бу саха итэҕэлэ диэн Сүрүннээн биир маннык буолуохтаах диэн өйдөбүлгэ кыайан кэлэ илик буоламмыт уонна көҥүл эйгэлээх буоламмыт бэйэбит сирбит игин киэҥ буолан хас биирдии киһи билин бэйэтэ туспа этэр-тыынар кыахтаах буолан ол иһин буоллаҕына бэйэбитин бэйэбит көрүүлэрбитин биһиги бу киэҥ эйгэҕэ таһаарарбыт, киэҥ эйгэҕэ тиэрдэрбит сүрдээх кэбэҕэс. Көдьүүстээх уонна биир өттүнэн буоллаҕына эмиэ утарсыылаах, охсуһуулаах буолан таххар. Дьэ итиннэ хайдах гыныахпыт үһүбүй диэн. Иннэ буоллаҕына билигин биһи олохпут укулаата уларыйда. Бу билигин холобура мин истиэп аҥардаах хайаларга кэлэн олоробун, мин манна сиргэ кэллэхпинэ үрдээн үргэн көтөҕүллэр, көҥүл тыын кэлэр, туох эрэ былыргы муһуктан кэлэр. өбүгэбиттэн кэлэр буоллаҕа буолуо. Ол иһин буоллаҕына манныкка киһи ол түмсүүлээх итэҕэлгэ дьиэҕэ-уокка кэлэн ол ханнык эрэ уобараска ким эрэ кыһан чочуйан оҥорбут уобараһыгар оннук үҥэ-үктэ олороро төрүт наадата суох буолан хаалар. Мин холобура билиэм бу хайаларым, бу сылдьар эйгэм, тыынар салгыным, бу көрөн олорор үрүҥ күнүм, бу арылымаан халлааным, бу сир ийэм. Миигин тобус-толору сөп оҥороллор. Мин онно бэйэм туолан хаалан бараммын бэйэм эйгэбэр сылдьабын. Онтон билиэм буолла биһи олохпут укулаата уларыйда. Үгүс саха куоракка көһөн киирдэ. Билин дэриэбинэнэн олоробут, үгүс дэриэбинэҕэ олорооччу аһаҕа кэнники кэмҥэ уот оттубат буолла. уоттан тэйдэ, аны сылаас билин итии киирдэҕин ахсын, отопление киирдэҕин ахсын киһи били айылҕатыттан тэйэн иһиитэ туох да мэлдьэх буолбатах. Кыһын холобура тайҕаҕа, тыаҕа от-мас тиэйээччи аҕыйаан иһэр, сылгы эккирэтээччи аҕыйаан иһэр, булт сонордооччу аҕыйаан иһэр. Ол аата айылҕабытыттан тэйэн иһэбит, дьиэҕэ-уокка киирэн иһэбит. Ол иһин буолла оннукка атын эмиэ тэрээһиннээх итэҕэл бэйэтэ ирдэниллэр буолан хаалар. Ол аата хайдаҕай диэн. Ол аата дьэ билэн холоро биһи куоракка олорор буоллахпытына, хайаан даҕаны итэҕэл дьиэлээх буолуохтаахпыт. Аны манна билигин наһаа дьикти кэмҥэ кэлэн олоробут. Дьиктитэ диэн тугуй диэ? Дьиктитэ буоллаҕына үрдээх быһаарыныылаах буолуохпутун наада манна ордук тойон хотун өттүттэн. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына манна тойон хотун өттүттэн буолан баран соҥнооһун буолбакка дьон дьон этэрин дьон хаҥатын игин барытын истэн ылынан норуот туһугар диэн өйдөбүлүнэн этэр эргитэн эттим билигин маны чүөдү чуолкайдаан быһааран биэриэҕим. Дьэ холобура буоллаҕына билигин дьиэ тутуон баҕалаах хамсааһыннар элбэхтэр. Туталлар даҕаны оннук ол гынан баран бу хамсааһын холобура бу тенгрианство диэн буоллун эбэтэр аар айыы итэҕэлэ диэн буоллун эбэтэр айыы үөрэҕэ диэн буоллун ол онон баран хааллаҕына тутах буолан хаалар. Бу саха дьиҥ итэҕэлин хайа эрэ көстүүтэ курдук эрэ буолан хаалар. Мин манна туох да диэммин ити хамсааһыннары тутахсытан игин буолбакка, кинилэри атарахсытан буолбакка, уопсай биир сүрүн бүтүн хамсааһыны, бүтүн өйдөбүлү оҥорон таһаарыахтаах кэммит кэллэ диэммин этэбин. Онно буоллаҕына саха итэҕэлин түмсүүтэ Саха сүбэтин дьиэтэ диэн манна улахан уораҕай баар буолуохтаах, ол уораҕайга кэлэн буоллаҕына дьон түмсэн, кэпсэтэн-ипсэтэн тоҕо диэтэххэ бу курдук айылҕаҕа сылдьар, айылҕанан көҥүл тыынар уонна манна холобура ол кэннибэр көрөбүн, ол бараан бөҕөтө сылдьар. Эйиэхэ көстөрө дуу, дуу ити былыргы былыргылыы көс олохтоох дьоннор бу манна бэйэлэрэ олороллор. Ити дьонуҥ эмиэ холобура улаханнык түмсүүлээх итэҕэл диэҥҥэ соччо наадыйбаттар. Бэйэлэрэ бэйэлэринэн ис эйгэлэринэн туоланнар сылдьаллар. Көс омук куруук оннук буолар. Ол иһин буоллаҕына былыргы ити түҥ былыргы итэҕэллэрбит сүрдээх күүстээхтэр буолан баран, бу общество өттүгэр түмүүтүн чааһыгар кэллэҕинэ онно мөлтөөн хаалар. Биһи билэбит холобура Чыҥыс Хаан итэҕэлин, тенгрианство диэни өбүгэлэрбит итэҕэллэрин, онтон буоллаҕына ити түмсүүлээх итэҕэллэр кэлбиттэригэр христианство буоллун, ислам буоллун, ол кэлбитигэр биһи итэҕэлбит мөлтөөн хаалар. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу итэҕэлин Это мөлтөөн хаалар диэн эти быһаччы этэн биһэбин, тас көстүүтүн этэбин биллэн туран. Ис көстүүтүгэр буоллаҕына итэҕэллээх дьонун хаалан хаалаллар. Бэйэлэрэ ис итэҕэллэрин тута сылдьаллар. Ол гынан баран бу тас көстүүтүгэр, тас уопсай общество өттүгэр ылан көрдөххө буоллаҕына манна Холобура дьэ ол исламыҥ буоллун, ол буддизмыҥ буоллун барыта түмсүүлээхтэр, барыта ханна эрэ дьиэлээхтэр-уоттаахтар. Бу дьонуҥ буолла олору маннык көһө сылдьар дьонуҥ бэйэлэрэ бэйэлэригэр буолан хаалаллар. Аны буолла кинилэри даҕаны сүгүн олордубаттар, син биир тиийэ-тиийэ арааһынай миссионердар иһин кэлэ-кэлэ араабылаа да араабылаа буолаллар. Инньэ гынан Бу олоххо син биир киһи бэйэтин туспа эйгэтин оҥостуохтаах, өскөтүн эн обществоҕа олорор буоллаххына, бэйэн туспа эйгэлээх, көмүскэллээх, харысхаллаах буолуохтааххын диэн баар. Саха итэҕэлэ диэн онно көмүскэл харысхал буолуохтаах. Дьиҥинэн, бу мин эппитим сөп диэн баран дьэ бу ким эрэ үөрэҕэ диэн баран ол үөрэҕи киллэрэ сатааһыҥҥа туруулаһар буоллаҕына баата сымыйа. Дьиҥинэн. Төрүт сымыйа буолан хаалар. Дьиҥинэн буоллаҕына бу биһи үөрэхпит, биһи билиибит, көрүүбүт киһи күннээҕи олоҕор көмөлөһүөхтээх, киһи олоҕор-дьаһаҕар охтубат оҥоһуулаах, кэхтибэт кэскиллээх, түөрэҥнээбэт төлкөлөөх, бөҕө-таҕа буоларыгар онно хайаан даҕаны бу тирэх буолар күүс буолуохтаах диэн. Кэллэххэ киһи тиийэн кэллэҕинэ маны сыыһа гынар эбиккин, маны сыыһа оҥорор эбиккин, ону туохтаабат эбиккин, хатаабат эбиккин, маны ылыммат эбиккин дии-дии оннук дьигинэн маннык буолуохтаах, дьигинэн оннук буолуохтаах дии-дии үөрэйэр, үөрэтэр, такайар итэҕэл буоллаҕына бу соҥнооһун диэн буолар. Ол иһин холобура биһи инник итэҕэл дьиэтин тутан таһаарар буоллахпытына, Ол онно биир сүрүн өйдөбүлүнэн бу дьиэҕэ киириигэ соҥнооһун диэн суох буолуохтаах диэн. Үтүө өйдөбүлүнэн, үтүө көҥүлүнэн киһи бу дьиэҕэ кэллэҕинэ билии-көрүү ылар, билии-көрүү үллэстэр сирэ-уота, дьиэтэ уораҕайа буолуохтаах диэн өйдөбүл баар. Бу соторутааҕыта Ньурбаттан Аммос Дабыдап диэн киһи кэлэ сылдьан миэхэ бу тугун эскизнай проект көрдөрбүтэ. Аҕа итэҕэлин дьиэтин кэннинэн үрдээх сөбүлээбитим. Бу дьиэни холобура туруорсан былаастан өйөбүл ылан, тоҕо былаастан диибиний, тоҕо бу норуот бэйэтэ тутуһуохтааҕый, тоҕо диэтэххэ буолла, маны сүрүннүүр күүс наада. Мин холобура тус бэйэм сүрүннүүр күүс буолар кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххэ миигин утарар киһи элбэх, мин бэйэм көрүүбүн этэбин, мин бэйэм көрүүбүн тиэрдэбин. Ону син биир холобура оччоҕуна бу миигиттэн атын туспа көрүүлээх дьоннорум таһыгар хаалан хаалаллар. Ону биир сүрүннүүр нейтральнай аныгылыы эттэххэ күүс баар буолуохтаах. Ол буоллаҕына дьиҥинэн былаас буолуохтаах, билигин онно үрдээх тоҕоостоох кэм кэллэ Ил Дархаммыт иһин чугас соҕус, ол гынан баран кэтэмэҕэйдиир, хайдах эрэ эппиэтинэс ылыныан баҕарбат. Мин инньэ диэммин көрөбүн. Баҕар сыыстарарым буолла, сыыстарар буоллахпынаттан үрдээх үчүгэй буолуо этэ. Кини эр киһилии үрдээх үчүгэйдик быһаарынан бу быыһык кэмҥэ дьонум-сэргэм туһугар диэн ол анараа Москвалартан дуу ханнык эрэ салайааччылартан дуу толлубакка-аһыллыбакка быһаарыныы ылынан бу Триумф дьиэтигэр кэлэн эппитин-тыыммытын курдук ол оннук күүһэ-уоҕа дьиҥинэн баар буоллаҕа дии бэйэтигэр эр киһи буолан баран. Ол оннук быһаарыныы ылынан бэйэтэ бу дьиэни-уоту иилээн-аҕалаан тутара эбитэ буоллар. Ол гынан баран дьэ манна биир сүрүн олох бу үрдээх чараас өйдөбүл баар. Кини хайа да өттүгэр охтубакка, хайа даҕаны хамсааһын өрө туппакка биир сүрүн өйдөбүл буоллаҕына саха дьонун туһугар диэн. Саха норуотун туһугар диэн. Саханы түмэр дьиэ диэн өйдөбүл буолуохтаах. Инньэ гымматахпытына буоллаҕына арахсан хаалыахпыт. Оччоҕуна да ити араанай шииттар, сунниттар, бахабиттар курдук тус-туһунан буолан бараммыт барыта ааппыт саха буолан баран тус-туһунан бэйэ-бэйэбитигэр өйдөспөккө өтөрүтэ көрсөн баран сылдьыахпыт. Онтон устунан өстөһөн, эрилэһэн да хайаан да киирэн бардахпытына көҥүл курдук буолан хаалар. Ол оннук эрэ буолбатар ханнык диэн. Ол иһин билигин дьэ бу Айсен Сергеевич сүрдээх улахан бэйэтэ ньиэр туран миссияны өйдүөхтээх, ылыныахтаах, хамсана охсуохтаах диэн. Төһөнөн биһи бу бириэмэни сүтэрэн иһэбит, оччонон биһи ночоотуран иһэбит. Оччонон буола биһи ыччаттарбыт, оҕолорбут, атын итэҕэлгэ, атын өйдөбүлгэ, билигин этэр ааһына соҕурууттан кэлэр семинардарга ол-бу позитивное мышление диэн этэр хаалыы өйдөбүллэри маннык киллэриигэ онно баран иһэллэр. Биһи мөлтөөн иһэбит, биһи бэйэбит икки ардыбытыгар дьэ ол бэйэбит даҕаны аҕыйах бэйэбит бэрт былдьаһар курдук оннук хаалан хаалыахпытын сөп. Онто бу куораттыы иитиилээх дьоммут бэйэбит билэбит арааһынай ити Хааппала да диэн буоллун, арааһынай атын омуктар итэҕэллэрэ буоллун. Мин ону атыҥыраабаппын, син биир төрдө-төрүөтэ барыта биир гынан баран, биһи бэйэбит өйдөбүллээхпит, биһи бэйэбит өбүгэбит биэрбит сүрдээх улахан итэҕэллээхпит, онтукпутун хайдах эрэ халбарытан кэбиһэн баран, атын омуктан тыын ыла сырыттахпытына соччо суохпут. Мин холобура бу бэйэм араас дойдуларынан айанныыбын, ол сылдьаммын хаһан даҕаны бу атын омук өйдөбүлүн дьоҥҥо тиэрдэ сатаабаппын. Куруук сахалыы өйдөбүлү бу араас дьон ортотугар сылдьаммын, бу бэйэбин арааһа тургутунар кэмим быһыылаах. Араас омук ортотугар сылдьаммын, сахабар төһө бэриниилээх эбиппиний бэйэм дойдубар, дьоммор, дьоммор-сэргэбэр, сирбэр-уоппар төһө бэриниилээбиппин диэн оннук тургутунар кэмим курдук. Ол кэм ааһыаҕа биллэн туран, онтон сиргэ-дойдуга мин билигин холобура бэйэбин көрүнэбин, араас дойдуну көрдүм, араас дойдунан айаннаатым, ол гынан баран саха мөлтөх омук диэн өйдөбүл баччааҥҥа дылы үөскүү илик. Биһи бу хаалан мөлтөхтүк хайдыыта суох олорор эбиппит диэн өйдөбүл үөскүү илик. Төттөрүтүн бу ис турук туһугар дьиҥ кыах-күүс туһугар биһиги дойдубут, биһи сирбит-уоппут, биһи дьоммут-сэргэбит, биһи бэйэбит көрүүбүт сүрдээх улахан күүһү. тирэҕи биэрэр эбит диэн дойдубар тапталым, дойдубар ытыктабылым күннэтэ күүһүрэн иһэр. Ити чабыланыы буолбатах, ити киэбирии буолбатах, бэйэм хайдах баарбынан тыба хахам дьоно диэн аһаҕастык этэбин. Туох даҕаны кистэлэ суох. Ону билигин буоллаҕына архаалыы өйдөбүллэр киирэн иһэллэр күннэтэ. Дьэ бу биһи барахсаттар дьэ кумаардаах, быыллаах, буордаах, тымныы дойдуга олороммут, сүөһүбүт кутуругун манаан баран олороммут, ол саах сыбахтаах балаҕантан саҥа таххан бараммыт дьэ ханна эрэ онно Москва диэки дьэ Питер диэки онно үчүгэй дойдулар бааллар, ханна эрэ ноор биир үрдэ бэйэтэ айылҕалаах киһи суруйбутун аахпытым Америкаҕа тиийэн кэлэн баран Ватсапка ыыппыт этэ, оо, дьэ биһи наһаа да хаалбыт эбиппит, биир да омук тылын билбэт эбиппит. Бу хаалыы буолбатах, бэйэн омугун тылын билиэхтээххин. Бэйэн сиргинэн-уоккунан киэн туттуохтааххын. Оччоҕуна эн бу дойдугун иччилиигин, бэйэҕин тыынныыгын, оччо тирэхтээх буолаҕын. Ымсыыра сылдьар киһи атын ол онно үчүгэй, ол онно үчүгэй дии онно көрө сылдьар, онно сүүрэкэлии сылдьар киһи хаһан даҕаны кини тот, дохсун, туруктаах буолбат. Мин инньэ диэммин көрөбүн. Бу бачча сырыттым. Араас дойдуларынан араас кэрэни, үтүөнү көрдүм. Ол гынан баран син биирдэ Манчаары Баһылай курдук дойдубар эргиллэн кэлэ турабын. Дойдубун таптыыбын, дойдубун өрө тутабын. Уонна ханна да тиийдэрбин мин бу биһи дойдубут үтүөтүн, уратытын, кэрэтин ону дьоҥҥо тиэрдэ сатыыбын. Ол буоллаҕына бэйэм итэҕэйбэт буоламмын буолбатах. Бу саамай сүрүн өйдөбүлэ диэн биһи дойдубу биһиэхэ улахан күүстээх туругу биэрэр, күүһү-уоҕу биэрэр. Онтон дьэ бу кылааска, бэлэмҥэ, ол бу тас өйдөбүллэргэ, тас сыаннастарга киһи охтон киирэн бардаҕына оччоҕуна дьэ бу кэлэйбиккэ-халайбыкка ымсыыран киирэн барар. Ол иһин биһиги сүрүн өйдөбүллэрбитин бэйэбит сүрүн сыаннастарбытын өрө тутаммыт, ол ону бары түмсэммит, хайа да хамсааһын буоллун, хайа даҕаны хайысха буоллун хахайдаҕа илигэр. Ону инник буолбат, инник гыныллыбат диэн иэдэс биэрэн кэбиспэккэ, өһүргэнсэн турбакка, бэйэ-бэйэ көмөлөсүһэн, толорсон Өйдөбүлү булаһатыахха. Өйдөбүлү, бу дириҥ өйдөбүлү сылдьар тухары кырдьык үөрэнэн, сылдьар тухары кырдьык билэн-көрөн, ким да буоллун мин истэ сатыыбын. Холобура, дьоммут кэпсииллэрин, бэйэбит дьоммут кэпсииллэрин сороҕор мөккүһэбин, биллэн туран. Ол гынан бараммын миэнэ сөп диэммин мөккүһэ сатаабаппын, кырдьыгы көрдьөөммүн мөккүһэ сатыыбын. Ол оннук өйдөбүлтэн дьэ бу бүтүн саха итэҕэлэ диэн үөскээн таххан, ол итэҕэлбитин өрө тутаммыт, дьэ бу дьиэлэнэммит, уоттанаммыт тыын үөскэтиэхтээхпит. Туймаада хочотугар, дьэ бу Туймаада хочотугар биһи улахан үрдэ болҕомто ууруохтаахпыт куруук этэбин. Манна куораппыт салалтатыгар даҕаны эппитим, бу аан бастатан туран сирбитин-уоппутун көрүнүөхтээхпит, уутун-хаарын быһаарыахтаахпыт. Уута-хаара хаайтаран ахан турар. Дьэ, туох баар үрэхтэрин иннэ боротуокаларын, силээннэрин барытын бүөлээн кэбиһэн бараммыт билигин олох уунан чаалыйамма олоробут. Иннэ үрдэ улахан хамсаныы наада. Манна куорат эрэ таһымыгар буолбакка республика таһымыгар Ил Дархан эмиэ маны көрөн-истэн үрдэ улахан хамсааһын, үрдэ элбэ үбү эккирэтиһэн булан манна аҕалан кутуохха наада. Олох харыстаабакка. Оччоҕуна биһиги куораппытын быыһыыбыт, оччо куораппытын тыынныыбыт, тыыннааһын диэн интэн таххар. Сириҥ-дойдуҥ тыыннаах буоллаҕына, оччоҕуна дьон онно олохсуйар. Тыына суох эргэ дьон олохсуйбат, дьон онто күрүү сатыыр. Оннук өйдөбүл үөскээн хаалар. Тутахсыйан хаалар. Һин биир хайа баҕарар киһи үөс сиргэ талаһар. Балык били дириҥин көрдүүрүн курдук, киһи буоллаҕына дьонноох-сэргэлээх үөс сиргэ талаһа сатыыр. Онно бу биһи бэйэбит дойдубут үөс сир буолуохтаах. Үөс дьону тардар, дьону угуйар, үрдэ улахан бэйэтэ тыыннаах буолуохтаах. Дьэ бастаан сирин-уотун оҥорон бараммыт, ону кэтэспэккэ даҕаны дьиэ-уот тутуохха наада, бу итэҕэл дьиэтин-уотун. Ол тутарбыт буоллаҕына тыыны үөскэтэр. Билигин холобура ити мечеть үлэлии турар. Ити мечеть тула иннэ сыыйа-баайа Бу ислам тыына улааттар улаатан иһэр. Мин исламы кытта охсуһа сатаабаппын, кинини куһаҕан диэбэппин. Ол гынан баран кини иһин биир туспа тыыны киллэрэн иһэр. Хахалыы тыын буолбатах, ону бука мэлдьэһэр киһи уоҕа буолуо. Оччоҕуна ол тыын үөскээн истэҕин ахсын сиргэр-дойдугар тэнийэн бу, бу тыын манна бэйэтэ үөскээтэр үөскээн, олохсуйдар олохсуйан, биһи буоллаҕына ол бэйэ-бэйэбитин кытта мөккүһэ-тиһэ, ким кырдьыгын, ким сөптөөҕүн көрдүү сатыы сырыттахпытына бу тыыммыт барыта тэнийэн хаалыан сөп. Онтон христианскай итэҕэл туһунан этэ да барыллыбат. Хата бу кэнники кэмҥэ христианскай итэҕэлин кэм толерантнай оҕус буолан нууччалыы эттэххэ арыый наһаа бурдук Һин тутуллан олорор буолан наһаа соҥноон киирбэт. Ол оннугар буоллаҕына ити дьэ араас адвентистар игин диэннэр бэйэҕэ билэҕит сектантскай оҕус хамсааһыннар этилэр дьэ ыраах улуустарынан дэриэбинэлэринэн сылдьаннар иһэр-аһыыр, иҥниир-хайыыр, тиийиммэт-түгэммэт дьону бэйэлэрэ тардаллара сүрдээх элбэх күүстээх. Ити дьонуҥ эмиэ туспа тыыны үөскэтэн киирэн барар. Оттон дэриэбинэбит бу тыабыт сирин тыына уларыйда даҕаны бүттэҕэ дии. Оччо саха диэн эстэригэр тиийэр. Ол иһин бу биһиги Дьокуускай куораппытыттан саҕалаан инник үчүгэй дьиэ-уот тутан ол тыын үөскэтиэхтээхпит. Билигин буоллаҕына бу онон-манан көһө сылдьан аҥардас бу чэ бу аҕыйах алгыстары оҥороммут иҥимнээммит онтукпут кыайбат буолан хаалла. Оһуохайбыт холобура үчүгэй тыыны үөскэтиэн сөп этэ, оһуохай эбитэ буоллар, онно ол көргө-нарга, оһуохайга куонкуруска кубулуйан хаалла. Инньэ гынан буолла манна дьон улахан тыыны үөскэппэт. Таах дьэ бу арый намыһах оҕус таһымнаах буолан хаалла. Хайыҥҥы ыһыахпыт тыыны үөскэтэр. Манна быһыах тэрийээччилэрэ сүрдээх улахан махталлаахпын. Бу ыһыаҕы сыллата көрөн-истэн, тупсаран дьиҥнээх бэйэтин итэҕэлин төрдүгэр тиэрдэн, күүһүрдэн иһэллэрэ сүрдээх үчүгэй. Онтон була бу кыһыҥҥы өттүгэр олоро иһэрбитигэр, бу Дьокуускай куораппытыгар маннык тыыны үөскэтэр тэрээһиннэрбит аҕыйаатар аҕыйаан иһэллэр. Тэрээһиннэр. Ону дьэ бу тэрийэр биһи маны сүрүн тыынын тутар тэрээһиннэри оҥорор бу туохпут баар буолуохтаах, уораҕайбыт баар буолуохтаах. Онон мин ити куолас куорат салалтатын кытта кэпсэтэн көрбүтүм, ону куорат салалтата сибилигин даҕаны тутарга бэлэм. Холобура, ол гынан баран кырдьык үрдээн мындырдык көрөллөр эбит бу халалта. Холобура, манна Ил Дархан бэйэтэ иилээн-саҕалаан оҥоруохтаах диэн. Кырдьык оннук. Оччоҕуна бу норуот бэйэтин салайааччытын бэйэтин аата даҕаны улахан эбээт Ил Дархан диэн. Ол аатыгар-суолугар сөп түбэһэр. Билигин маны уйуон наада бу аат. Биһи тааҕыламмыт ити ким эрэ толкуйдаан ылан биэрэн кэбиспит аата буолбатах Ил Дархан диэн. Ил Дархан диэн сүрдээх улахан аат. Бу түүр омуктар Былыргы, үрдээх түҥ былыргы өбүгэлэрбититтэн тиийэн кэлбит күүстээх, уолталаах тыл манна, тыл-өс. Бу манна саһан, бу манна иҥэн сылдьар бу Ил Дархан диэн тылга. Ол иһин була маны уйар диэн сүрдээх уустук эмиэ. Таах ол Москва эрэ эппитин толорон онон эрэ сылдьар буоллаҕына Оттон кини оччоҕуна көннөрү глава республики диэн буоларыгар тиийэр. Исполняющий туох туох диэн буолан исполком курдук былыргы сэбиэскэй эрдэҕинэ эттэххэ толорооччу толорооччу кини тиһэҕэр тиэрдээччи эрэ курдук буолан хаалар. Анараттан олорон халайбыттарын. Ону биһи мантан бэйэбититтэн таххан кэлиэхтээх. Онно ити уустук баҕайы вопрос туран хаалла. Ол иһин ити Ил Дархаҥҥа дьиҥинэн мин итиннэ политика өттүгэр олох орооспоппун, политика өттүгэр киирэ сатаабаппын. Ол гынан баран бу политическай дьыала буолбатах, бу духовнай дьыала. Мантан норуот бэйэтин күүһүрүүтэ, кыаҕырыыта, дойдутугар хаалан олохсуйуута, билин ыччаттарбыт барыылара наһаа элбээн иһэр күннэтэ. Бары архаа диэки көрөн, архаа соҕуруу диэки көрөн олоробут. Бэйэбит даҕаны оннук саҥнанан хааллыбыт. Тыа дьоно куоракка киирэ охсуохха наада диэн, куорат дьоно ханна эрэ соҕуруу бара охсуохха наада диэбит курдук. Билин төттөрү да буолуохтаах этэ. Куорат дьоно тыаҕа көһөн таххыахтаахтар. Тыаҕа көҥүлгэ. Саха киһитин саамай сүрүн өйдөбүлэ көҥүл диэн буоллаҕа дии. Хабалаҕа киирииттэн тахсан, көҥүлгүн көрдөөн, көҥүлгүн булунан, бэйэҥ бэйэҕэр көҥүллүк тыынан, сиргэр-уоккар ирдэнэн-уоттанан, сүөһүлэнэн-астанан, көҥүллүк сылдьыахтаахтан бу сааһын сиппит өттө. Оттон эдэр өттө кырдьык үлэлээтин, хамсаатын ол гынан баран манна дойдутугар сылдьан, куоратынан, тыанан эмиэ үлэлээтин, хамсаатын, оттон сааһырдаҕына, сааһын ситтэҕинэ. Түөрдөнүгэр биэһэниэр кэллэҕинэ оччо эмиэ тыатын диэки талаһан итинник хамсааһын буолуохтаах. Бу аныгы олоххо итинник бэйэтэ сүүрээн баар буолуохтаах. Ол иһин буоллаҕына дьэ манна билигин үрдэ уустук бу вопрос туран хаалла. Инньэ гынаммын мин баһаҕастык бэйэм санаабын этэбин. Туох даҕаны диэн манна сирэй-харах анньыы буолбатах, эн мөлтөххүн, эн куһаҕаҥҥын диэн буолбатах. Сүбэлэһиэххэйин, түмсүөххэйин, санаабытын этиэххэйин, туох эрэ тобулан таһаарыаххайын диэн. Инньэ гымматахпытына бириэмэни куоттаран биһиэхпит, ол кэнниттэн дьэ оччоҕуна олох даҕаны бу 500 500 тыһыынча хахан аҕыйах диирбит билигин олох даҕаны аҕыйах кэминэн 200 300 киһи дойдубутугар хаалан толугураһан хаалыахпыт. Уонна аата барыта атын кэлии омук буолан хаалыа оннук буолан хаалыан сөп. Атыттарбыт буоллаҕына барыта дьэ ол өйүн-төйүн туппут өттө Ити арыый туохтаан этэбин, үгэргээн оҕус этэбин. Архаана соҕуруунан бары тархаһан хааллахпытына, оччоҕуна сирбит-уоппут кураанахсыйан хааларга тиийэр. Ол иһин дойдуга таптал диэн, ийэҕэ, аҕаҕа таптал, өбүгэҕэ таптал диэн бастакы күөҥҥэ туран, билигин дьэ биһи бу үрдэ уустук боппуруоһу быһааран, дойдубутун, сирбитин-уоппутун тыыннаан, онтон буоллаҕына дьэ холобура Уутун-хаарын быһаардыбыт Дьокуускайбытын, онтон дьиэтин-уотун туттубут. Уонна буоллаҕына уулуссаларбыт аатын эмиэ көрүөххэ наада. Манна Поярков диэн уулуссаҕа билигин бу Саха гимназията турар. Поярков диэн буоллаҕына манна Бөтүҥнэри таххан Головин бирикээһинэн умаппыт киһи. Бу туһунан мин халлаантан ыламмын эппэппин. Владимир Ильич Пестеров диэн үрдэ үчүгэй историк киһи баар. Ол киһи боһотурутаата таһааттарбыт кинигэтигэр, аҕыйах ыллаата таһааттарбыт кинигэтигэр манна архыып докумуоннара бааллар. Ол архыып докумуоннарга сурулла сылдьар. Биир да киһини тыыннаах хаалларыма. Бука барыларын Васька онно таххаҥҥын барытын дьаһайталаан киир диэн. Маны кырдьык таххан дьаһайан бу аан дойдуга биллэр Катунь трагедиятынааҕар улахан алдьархайынааҕар улахан алдьархай буолбут бу бөтүҥнэргэ. Ону биһиги буоллаҕына ол умаппыт киһи аатын уулусса аата оҥостоммут илдьэ сылдьабыт. Манна туох да толерантность диэн буолбатах. Манна бу аата биһи най баран хааллыбыт диэн. Ыһыктынан кэбиһибит. Ээ туох да диэтиннэр, хайдах да буоллуннар диэбит курдук. Баҕар ким да аатын ааттаатыннар. Биһи ону барыта ылынан иһэбит. Хайа да диэки үүрдүннэр, онно биһи барыта баран иһэбит диэбит курдук. Инник курдук сыһыан үөскээн хаалар. Маны эмиэ туруулаһан Бу Бекетов да буоллун, маны эмиэ чинчийэн үөрэтэн көрүөххэ наада. Бу манна туох да политическай дьиҥинэн улахан суолталаах буолбатах, политика буолбатах, бу, бу духовнай төрүттээх. Тоҕо диэтэххэ, эн хаһан эрэ эйигин атаҕастаабыт, баттаабыт киһи аннынан олорор буоллаххына, ону ылынаҥҥын Ону хайдах эрэ бу өбүгэҥ атаҕастаммытын, баттаммытыҥ, ээ чэ буоллун да хайдах гыныахпыный, өллөхтөрө да өллөхтөрө дии диэн баран онно сөп, сөп буолаҥҥын олорор буоллаххына, хайдах эрэ бу киһи ис өйдөбүлүгэр сөп түбэспэт, өбүгэ сырдык аатыгар ол үс сүүсчэкэ дуу, биэс сүүсчэкэ дуу тыыннаахтыы уокка умайан өлбүт сүөһүлүүн, сылгылыын умайан өлбүт биһи хаан уруу өбүгэ дьоммутугар кинилэр сырдык өйдөбүллэригэр хайдах эрэ сөп түбэспэт буолан хаалар. Мин инньэ диэммин көрөбүн. Ол иһин бу аат бу уулуссалар ааттарын уларытыы мен холоро Дзержинская, Ленин игин диэммин тугу даҕаны эппэппин. Ити биһиэхэ олох быһааччы тус сыһыаннаах диэммин этэр кыам суох. Манна буоллаҕына биллэн туран ити политическай дьыалалар иннэ холобура Коммунистическая партия диэн баар, ол, ол өйдөбүл баар. Аны иннэ араас бу политическай хамсааһыннар буолан хаалыахтарын сөп. Онтон манна буоллаҕына киһилии өйдөбүллэр бу. Һэн биир ханнык эрэ рецидивист аатын ылан уулуссаҕа биэрэн кэбиспит курдук буолан хаалар. Ол иһин итиннэ бу уулуссаларбыт ааттарын көрөн Дьиҥинэн буоллаҕына уулуссаҕа киһи аатын биэрии диэн бу саха өйдөбүлүгэр соччо сөп түбэспэт. Дьиҥинэн оннук. Дьиҥинэн буоллаҕына уулуссаларбыт үрдээх үчүгэйдик Олоҥхо уулуссата диэн, бу Чараҥ уулуссата диэн инник курдук ааттаахтар эбитэ буоллар киһи хайдах эрэ дууһалыын сынньанар. Биллэн туран, мин иннэ олорон ааспыт дьон өйдөбүлүн. Кинилэр сыаннастарын хайдах да баһааҕырдар, намтатар санаам суох. Ол гынан баран буоллаҕына манна бэйэм таһанаабын инник тиэрдэбин. Дьиҥинэн оннук киин уулуссаларбыт игин инник ааттаахтар эбитэ буоллар. Болуоссаттарбыт инник курдук ааттаахтар эбитэ буоллар. Оччоҕуна хайдах эрэ бу эмиэ атын тыыны үөскэтиэ этэ. Аҥардас биир эрэ киһи тыына буолбатах. Киһи диэн киһи буоллаҕа дьэ биир. Вот. Ити курдук. Онон дьэ бука бары турунуоххайын, манна комментарийда суруйуҥ, санааҕытын үллэстиҥ. Бу боппуруос атааннаһыыны буолбакка, бу боппуруос, бу хайысха, бу иннибитигэр тура соруктар түмсүүнү биһиэхэ үөскэтиэхтэрин наада. Түмсэн, сүбэлэһэн, биир санааҕа киирэн, эн-мин дэсиһэн, дьиэ-уот туттан, күүһүрэн-кыаҕыран, саха уола сандааран, киһи буолан килбэйэн, иннибит диэки баран иһэрбитигэр Билигин холобура бу тустуу буола турар, бокса буола турар, саха дьонун ыалдьаллар ис сүрэхтэриттэн сахаларга. Тоҕо эрэ ханнык эрэ дагестаннарга буолбатах, ханна эрэ чеченнэргэ буолбатах. Төһө да Россия буолбуттарын иһин сахалар сахаларга ыалдьаллар, төһө эмэ харчы бөҕө төлөөннөр итиннэ дьэ чемпионат мир айаннаан тиийэллэр, ыалдьаарылар, көрөөрүлэр, истээрилэр. Бу саха диэн испитиэ баар өйдөбүлбүт, бэйэбит. Ону спортивнай эрэ таһымҥа буолбакка, билигин үөһэ таһааран итэҕэл таһымыгар, олох таһымыгар күүһүрдэн, кыаҕырдан ити спорка түмсүүлээхпит наһаа үчүгэй. Уолаттарбытын, дьоммутун өйүүрбүт, онно тэбис-тэҥҥэ үөрэрбит, хомойорбут үрдээх үчүгэй инник омукка аҕыйах. Ити бэйэбит испитигэр баар үрдээх үчүгэй хаачыстыба. Мин онтон наһаа үөрэбин, итини наһаа үчүгэйдик ылынабын. Маһаха дьоно хайа ыраах дойдуларга тиийэн сахалар тустарыгар ыалдьалларын, ыһыытыылларын, хаһытыылларын ис сүрэхтэриттэн ороҕо кыыһыралларын, хомойоллорун көрдөхпүнэ сүрдээҕин астынабын. Тоҕо диэтэххэ бу ис сүрэххиттэн буолла барыта, ис сүрэххиттэн таххар. Саха туһа диэн. Онтукпут дьөбүлүн үрдээн, күүһүрэн-кыаҕыран, искусство таһымыгар эмиэ баар ити киинэбит, бэйэбит киинэбит, холобура, испиктээкиллэрбит эмиэ үөһэ таҕыстахтарына үөрэбит ээ, астынабыт. Онно тиийэн хотторон хааллахтарына хомойобут. Ону дьэ бу биир киһи аата диэн буолбакка, биир киһи кыайыыта диэн буолбакка, бүтүн норуот өйдөбүлүн быһыытынан өрө тутан, аны маны дьэ олоххо инники киириигэ барытын түмэн, спорт буоллун, культура буоллун, производство буоллун, тыа хаһаайыстыбата буоллун барытын түмэн, бүтүн саха омук хамсааһына диэн маны сүрүннүүр итэҕэл Сүбэ, түмсүү буолуон наада. Онон бары бука бары бииргэ буолуоххайын, иннибит диэки баран иһиэххэйин, күүһүрүөххэйин, кыаҕырыаххайын, этэҥҥэ буолуҥ.